Selamat hari Minggu. Selamat hari Minggu orang tua kami. Selamat hari Minggu Moria kami. Selamat hari Minggu Mamre kami. Oke, sebelum kita mulai ibadah kita hari ini, kita akan mengangkat pujian kita. Kita akan naikkan pujian kita, KE nomor 53. Pesikap Kam Kerajangndu e. Nanti kita bisa sambil bertepuk tangan untuk semakin memanaskan semangat kita hari ini. Boleh sambil bertepuk tangan. Pesikap Kam Kerajangndu e. Pesikap Kam Kerajangndu e, ban Tuhan Yesus reh. Melikas min ukurndu e, ban Tuhan Yesus reh. Pesikap kerajangku kin, o Tuhan, la kita jumpa min. Kita mau nyanyikan sekali lagi untuk ayat yang kedua. Tadingken kam. Tadingken kam dosandu e, ban Tuhan Yesus reh. Enggo masap pesalahndu e, ban Tuhan Yesus reh. Pesikap kerajangku kin, o Tuhan, la kita jumpa min. Oke, kita mau nyanyikan satu buah lagu lagi, Baliklah Kepada Yesus. Baliklah pada, oh, baliklah pada Bapa, jangan lambat, hai sobatku. Tuhan tulus kepadamu, oh, baliklah pada Bapa. Terpuji nama Tuhan. Alu mehamat perpulungen ipindo tedis. Perpulungen enggo kam banci kundul. Shalom ras mejuah-juah. Ibere kesempaten man banta guna mperdiateken volume alat komunikasinta, gelah kebaktinta banci erdalan alu hikmat. Minggu enda kita ielai pendetata, Pendeta Erlikasna beru Purba, i bas Runggun Cibubur nari. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina, man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah, kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas menaken kebaktinta enda, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Bidang Koinonia Permata akan dilaksanakan di Journey sepulang ibadah Minggu dengan tema From Paul to David, Mari Membaca Alkitab Bersama. Akan dilaksanakan Natal Permata GBKP Bogor Barat 2025 dengan tema Allah Hadir untuk Menyelamatkan Keluarga. Pada hari Minggu, tanggal 7 Desember 2025, pukul 16 sampai 19 WIB, di rumah keluarga Bapak Michael Sukatendel. Info lebih lanjut dapat dilihat di WAG Permata. Telah terpilih dan terbentuk pengurus dan tim Permata GBKP Runggun Bogor Barat dengan susunan sebagai berikut. BPH, Michael Surya Stephen Sembiring sebagai ketua, Arta Tirani beru Singarimbun sekretaris, Ganika Nemarisa beru Ginting bendahara. Pembinaan, Eunike Novelia beru Sembiring ketua bidang, Dini Triputri beru Ginting sekretaris bidang. Konsolidasi, Tasya Patricia beru Sinulingga ketua bidang, Lavanya Abigail beru Tarigan sekretaris bidang. Partisipasi, Elizabeth Dora beru Ginting ketua bidang, Melvi Egidia Indriana beru Sembiring sekretaris bidang. Keuangan, Aginta Dindi beru Purba, Ketua Bidang, Yeni Herdianti beru Ginting, Sekretaris Bidang. Nama-nama tim, anggota Bidang Pembinaan, Juan Diki Agustinus Sukatendel, Anggun Andini beru Tarigan, Yemima beru Sinulingga, Firly Lona Ateta beru Ginting, Ade William Perangin-angin, Gabriel Edianra Sinulingga. Anggota Bidang Konsolidasi, Emia Pepayosa beru Sinuraya, Kevina Grace Emia Ertina beru Sebayang, Dea Olga Natania beru Sembiring, Daren Tomoya Immanuel Tarigan, Romi Tarigan. Anggota Bidang Partisipasi, Eliza Aditya Stanley beru Bangun, Dinda Hersia Tabita beru Surbakti, Olivia Enge Febina beru Ginting, Vergin Jan Owen Ginting. Anggota Bidang Keuangan, Fajelina beru Ginting, Fernanda Natali beru Sembiring, Edelta Xavier Sembiring Kembaren, Samuel Akila Marcelo Tarigan. I bas KKR nari, Natal KKR Runggun Bogor Barat akan dilaksanakan pada hari Sabtu, 13 Desember 2025, jam 13 WIB di Rivera BNR. Tiket masuk 25.000 per orang. Mohon orang tua membawa kado Natal untuk masing-masing anak dan diserahkan ke pelayan KKR di Rivera. Bidang diakonia karitatif, irawat tanggal 3 seh 6 Desember 2025 i Rumah Sakit PMI, anakta Bella beru Sitepu, Sektor Sukadame. Paksana irawat i Rumah Sakit Hermina ruang IGD turang seninanta, Bapak Ian Depari, Sektor Sukadame. Ngapuli keluarga Satriano Samura, Sektor Semplak, ilakoken i bas wari Rabu, 10 Desember 2025, jam 19.30 WIB i Bogor, Runggun Bogor Barat. Renungen Pendeta Epe Sembiring, mewakili kategorial Moria, mewakili Runggun Pertua Nande Diva Surbakti. DUB, pengurus DUB Mbuah Page si ertugas wari enda i Saung Mbuah Page, jam 9.30 seh 10.30 WIB, e me Nande Daniel Tarigan Runggun Bogor ras Nande Davin Runggun Bogor Barat. Sekretariat, sidang majelis runggun bulan Desember ilakuken i bas wari Senin, 8 Desember 2025, jam 19.30 WIB via Zoom meeting. Iarapken kehadiranta kerina, emeritus, pendeta, pertua diaken ras panitia Natal 2025. Enggo pindah keanggotaan i GBKP Runggun Bogor Barat nari ku Gereja Jakarta Praise Community Church ntah pe JPCC de Casablanca Campus, turang seninanta Theo Aminta Gafirat Sembiring Bapa, ras Sirisa Pandia Sabatiani Nande. Majelis GBKP Runggun Bogor Barat ngucapken selamat ulang tahun bage pe selamat ulang tahun perjabun periode tanggal 1 seh 7 Desember 2025 man kerina perpulungen si erulang tahun si tercantum gelarna i bas momo. Man bandu turang ras senina si enda denga erkebaktin i gerejata enda, iundang kami kam ku lebe guna mpetandaken diri. Mari sinen kawes kemuhenta. Mari sidengkehken warta Natal bage pe narasi Minggu Advent si peduaken. Man kam panitia, ipersilahken kami. Shalom ras mejuah-juah man banta kerina. Kami dari Panitia Natal Runggun akan menginformasikan beberapa kegiatan yang akan kita laksanakan selama Minggu Advent 2. Pertama, mari kita ambil bagian dalam aksi Natal untuk Gereja Sipeduaken di Bogor hingga hari Jumat tanggal 5 Desember, jumlah dana yang terkumpul mencapai Rp4.700.000. Kami harap setelah selesai ibadah ini, kita dapat mendatangi meja Advent di depan, aplikasi QRIS khusus sudah disiapkan untuk kegiatan ini. Peduli Ciliwung. Mantap, seru bisa memberikan aksi. Luar biasa. Macam-macam sampah, tapi itu PR kita ya. Seru, mantap. Hari ini luar biasa. Seru. Seru ya. Ya. Makanya mulai sekarang kita ibu-ibu jangan buang sampah lagi sembarangan ya. Mulai belajar untuk pisah-pisahin sampahnya. Jaga kebersihan. Iya. Ya. Capek. Jaga kebersihan ya, guys. Jangan buang sampah sembarangan. Plastik, pampers. Ya, dadah. Hari ini semua peserta nampak antusias, mereka happy, bahkan anak-anak menikmati sungai gitu ya. Kelihatan anak-anak ini memang rindu sesuatu yang terkait dengan alam. Mungkin dari Runggun Gereja, kita harapkan nanti menjadi kegiatan rutin, apakah 3 bulanan atau sebulan sekali. Kayak tadi saya sempat tanya, anak remaja menarik apabila dibuat kegiatan rutin. Demikian GBKP Bogor Barat untuk lingkungan. GBKP Bogor Barat peduli. Puji Tuhan, kegiatan aksi bersih-bersih Ciliwung sudah dilaksanakan dengan baik. Jemaat GBKP Bogor Barat yang ambil bagian sebanyak 25 orang. Terima kasih untuk jemaat yang berpartisipasi, kiranya bisa menjadi berkat bagi lingkungan kita dan menambah motivasi dan semangat melayani untuk kita semua. Ketiga, Natal Jabu si Lakuh ras Anak Melumang dilaksanakan pada hari ini, tanggal 7 Desember 2025, jam 10.30 sampai 13 WIB di rumah Pertua Bapa Lavanya Tarigan. Keempat, selama Minggu Advent, tanggal 30 November hingga 21 Desember, panitia mengajak kita semua untuk juga melaksanakan aksi secara pribadi. Kelima, sesuai dengan tema Natal kita tahun ini dari Persekutuan Gereja-Gereja di Indonesia, yaitu Allah hadir untuk menyelamatkan keluarga. Maka, panitia menghimbau agar kita melaksanakan ibadah Natal di keluarga masing-masing. Untuk itu disiapkan kelengkapan ibadah seperti liturgi dan lilin akan disiapkan oleh panitia. Pada Advent ketiga, kelengkapan ini kita bisa ambil di meja Advent. Demikian warta Advent minggu ini, Tuhan memberkati. Hari ini kita memasuki Minggu Advent kedua, minggu tentang damai. Damai Kristus hadir bahkan di tengah perjalanan yang tidak mudah. Kita mengingat perjalanan Yusuf dan Maria menuju Betlehem, perjalanan panjang, melelahkan, penuh ketidakpastian. Namun, di sepanjang langkah mereka, Allah menyertai dan memberikan damai yang menenangkan hati, sehingga mereka tetap berjalan dalam ketaatan. Saat kita menyaksikan lilin damai hari ini, kita diingatkan bahwa damai bukan berarti situasi serba mudah, tetapi kehadiran Allah yang menuntun kita, sama seperti Ia menuntun Yusuf dan Maria sampai pada lahirnya Sang Juru Selamat. Kiranya damai Kristus menopang setiap langkah kita. Turang ras senina, minggu enda igelari Minggu Advent si peduaken, ngajuk kita jera i bas dosa-dosanta nari dingen nggeluh i bas kebujuren nimai kerehen Tuhan. Orat nggeluh si payo i bas Minggu Advent, e me nggeluh alu saber dingen megenggeng. Tuhan pedas me reh. Alu mehamat perpulungen ipindoken tedis. Rende kita i bas Kitab Ende-enden 395 bait 1 ras 2. Sipujilah Tuhanta e, Dibatanta si erkuasa. La ersibar kuasaNa, liasna enggo tetap. Marilah kita kerina sipuji Tuhan ras geluhta, mbelin kekelengenNa banta kerina segedang geluhta. Sipujilah Tuhanta e, si ngerajaisa kerinana. E maka kerajan jelma mehuli jadina. Marilah kita kerina sipuji Tuhan bas geluhta, mbelin kekelengenNa banta kerina segedang geluhta. I bas gelar Dibata Bapa, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, ras i bas gelar Kesah Si Badia, perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata ibuat i bas Roma 15 ayat 8. Sabap kukataken man bandu maka Kristus enggo erdahin guna kalak Jahudi lako ncidahken maka Dibata setia i bas nehken padanNa man nininta nai. Erpalasken Kata Dibata enda sipuji Tuhan, arah Kitab Ende-enden 367, 1, 2 ras 3, Kam Tuhan Dibata si Mada Kuasa. Tuhan Dibata si Mada Kuasa. Perpulungen ipersilaken kundul. Pujin man Dibata si reh pagin, si perdiateken baginta masing-masing. Terpujilah Tuhan, sebab Ia me terang kegeluhen man kerina jelma si nggeluh i bas doni si gelap, janah kalak si nggeluh i bas awih-awih kematen, isalsaliNa alu terang si harhar. Maranatha, Maranatha, Tuhan pedas me reh. Terpujilah Tuhan, sebab Tuhan me pemimpinta, penampat si meganjangna, Dibata si Mada Kuasa, Bapa si rasa lalap, Raja Dame, si merentah erpalasken kebenaren ras kebujuren. Maranatha, Maranatha, Tuhan pedas me reh. Terpujilah Tuhan, sebab Ia me pengarapen nggeluh, si mereken kemalemen ate, dingen petetap ukur i bas doni si gelap. Maranatha, Maranatha, Tuhan pedas me reh. Mari sipuji Dibata arah ende-enden, Kitab Ende-enden 95, bait 1 ras 3, O Yesus Tuhanku. Kinata kegeluhen manusia, mari siperdiateken baginta masing-masing. Turang ras senina, i bas ngalaken perbeben nggeluh, megati kal kita la megenggeng nimai penampat si rehna i bas Tuhan nari. Perbeben mahan kita talu i bas erpengarapen, jenari ndabuh ku bas dosa ras kiniseran. O Tuhan, ngaku kami megati la megenggeng nimai penampat si rehna i bas Kam nari. O Tuhan, alemi min kami. Turang ras senina, megati kebiaren lebih engkuasai kita asangken padan Dibata. Piah dungna nilah kita i bas kebujuren Tuhan nari. O Tuhan, ngaku kami megati nundalken padan ras kebujurenNdu. O Tuhan, alemi min kami. Kekelengen ni Tuhan, mari sisehken pertotonta sekalak-sekalak, mindo penampat man Tuhan i bas paksa teneng, paksa teneng ibenaken. Paksa teneng gedung, sisehken pingko-pingkonta man Dibata alu ngendeken Kitab Ende-enden 377, bait sada ras peduaken, Kuakuken me dosangku. Muhammad asup bancina perpulung i Pindo Tedis. Padan Dibata man si ngarapken Tuhan i bas geluhna. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken kata Dibata man banta. Nina Dibata, "Ola kam mbiar kerna kiniseran si nandangi inanamindu. Nehenlah, iuji Iblis me kam. Tapi tetaplah kinitekkenndu man bangKu seh mate pe, gelah Kubereken man bandu rudang-rudang kegeluhen tanda kemenangenndu." I bas kita enggo ngelakoken padanNa, sipuji Dibata arah Kitab Ende-enden 357 kari siendeken telu kali. Ula kam mbiar. Persilaken kundul. Mari sibegiken persembahan lagu pujin i bas PJJ sektor Salabenda. Dipersilaken kami. I bas Tuhan aku nggeluh, Tuhan si mere gegeh. La pediatndu aku ndabuh, gia mawen ku celus. Teguhndu tanku meteguh, gelah la ku lalar. Tupung matangku terilu, kugejap Tuhan si ngapuli pusuh. Kekelengenndu la erbalem bagi lau si maler, arah uruk deleng-deleng seh ku mbalmbal meratah. Tendingku i bandu teneng, lanai lit kebiaren, paksa rehna kesusahen, kugejap berendu bangku kengasupen. Bandu Tuhan aku ernalem, i bas kina dampar kegeluhen. Susah ntah senang gia, Kam lalap kupujiken. Bas meriah Kam mesera, gelarNdu kumuliaken. Paksa tangis tah pe tawa, geluhku kuendesken. Tuhan si Mada Kuasa, Kam Tuhan, Kam me ulu pengarapen. KekelengenNdu la erbalem bagi lau si maler, arah uruk deleng-deleng seh ku mbalmbal meratah. Tendingku i bandu teneng, lanai lit kebiaren, paksa rehna kesusahen, kugejap berendu bangku kengasupen. Bandu Tuhan aku ernalem, i bas kerina dampar kegeluhen. Susah ntah senang gia, Kam lalap kupujiken. Bas meriah tah mesera, bas meriah tah pe tawa, geluhku kuendeskan. Tuhan si Mada Kuasa, Kam Tuhan, Kam me ulu pengarapen. Bandu Tuhan, aku ernalem, i bas kerina dampar kegeluhen. Susah ntah senang gia, Kam lalap kupujiken. Bas meriah tah mesera, gelarNdu kumuliaken. Paksa tangis tah pe tawa, geluhku kuendesken. Tuhan si Mada Kuasa, Kam Tuhan, Kam me ulu pengarapen. Puji gelar Tuhan arah lagu si ibabai perwakilen PJJ sektor Salabenda. Genduari seh kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, ibuat i bas kitab Esekiel 18 ayat 30 seh 32, enda silakoken secara responsoria, perpulungen kari ngoge ayat si 31. Esekiel 18 ayat 30 seh 32, bagenda nina Kata Tuhan. O kalak Israel, genduari Aku, Tuhan si erdolat, ngataken man bandu maka sekalak-sekalak kam Kuadili rikutken perbahanenna. Jeralah i bas kerina kejahatenndu nari, janah ola pelepas dosandu engkernepken kam. Olanai ialpuken kejahaten si enggo biasa ibahanndu, tapi perbaharuilah ukur ras pusuhndu. O kalak Israel, man kadendu kin mate? La sekalak pe ateKu kam mate, bage nina Tuhan si erdolat. Erkiteken si e, jeralah maka kam nggeluh. Seh i jenda pengogen Kata Dibata bagin si pemena, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Maranatha. Sope sialoken Kata Dibata, mari sipesikap ukurta ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, ipuji isembah kami Kam Tuhan, i bas paksa enda malem ate kami, enggo ipemedakNdu kami bas wari si pepagi, dingen banci ka kami pulung i bas wari Minggu Advent peduaken enda, guna radu ras muji mpermuliaken Tuhan, jenari kentisik nari. Ate kami ngaloken Kata Dibata alu tema jera dingen tetap engkelengi Tuhan. Kam si masu-masu kemahenNdu si enggo nikapken renungen sendah enda gelahna banci ipeseh me Kata Dibata alu tangkas dingen payo man perpulungen kerina. Tuhan ka pe si ngkuasai pusuh peraten kami, gelahna kami kerina si ngaloken Kata Dibata, si megiken Kata Tuhan i bas wari enda, tuhu-tuhu banci ipelimbarui Tuhan pusuh ras kegeluhen kami. Arah Kata Tuhan si kentisik nari ialoken kami, nggit kami iubahken oleh kebenaran firman Tuhan enda. Enda pengarapen kami, bereken kami semangat, kesabaren, gelahna banci tuhu-tuhu Kata Dibata ialoken kami bagi si ngena ate Tuhan. I bas gelar Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Kata Dibata si jadi bahan renungenta i bas wari Minggu Advent si peduaken enda perpulungen Tuhan kerina, ibuat i bas kitab Ketangkasen, tah pe kitab Wahyu, Ketangkasen 2 ayatna si pemena seh ku ayatna si pepituken. Ketangkasen ntah pe Wahyu 2 ayat 1 seh ku ayat 7, kami ngogekensa man banta kerina. Tenah man perpulungen Epesus. Man malekat perpulungen i Epesus suratkenlah bagenda. Enda me berita i bas ia nari, ia si njemak bintang si pitu i bas tanna si kemuhen, si erdalan i tengah-tengah nahe lampu emas si pitu. Kueteh kai si enggo idahikenndu. Kueteh kuga latihna iakapndu erdahin, janah kueteh kerna saber atendu. Kueteh maka la atendu bage ngenehen kalak si jahat. Kueteh maka labo iujindu, maka enggo iujindu kalak si ngakuken dirina rasul, tapi si tuhuna labo ia rasul, janah ietehndu maka perguak nge ia. Kam megenggeng, enggo inanamindu kiniseran erkiteken Aku, tapi la kam surut. Tapi pandangenKu nandangi kam e me, genduari lanai atendu keleng Aku bagi tangtangna nai. E maka ingetlah uga dauhna kam enggo ndabuh. Jeralah kam, bahanlah bagi si ilakokenndu tangtangna nai. Adi la kam jera, Kudahi me kam, janah Kubuat nahe lampundu i bas inganna nari. Tapi kiniulinndu pe Kueteh nge, maka la atendu ngena perbahanen kalak Nikola, si Aku pe la ateKu ngena. Adi lit cupingndu, begikenlah kai si ikataken Kesah Dibata man perpulungen-perpulungen. Man kalak si enggo menang, Kupelepas ipanna buah batang kayu kegeluhen si turah i bas Pardis. Seh i jenda perpulungen Tuhan. Shalom. Mejuah-juah man banta kerina. Sendah enda Minggu Advent si peduaken, si ngajuk kita guna tetap ncidahken pertobaten alu engkelengi Dibata, ncidahken pertobatenta. Jera atau pe pertobaten i bas iman Kristen perlu sieteh maka e melibatken perubahan hati, melibatkan perubahan pikiran. Seorang harus berbalik dari dosa menjadi pribadi yang menjalani hidup yang berkenan kepada Tuhan. Ma e nge definisi ntah pe makna dari jera ntah pe bertobat. Pertobaten ntah pe jera enda i bas bahasa Yunanina enda merusur enggo sibegi, mungkin iantusi pe kerina perpulungen, metanoia. E ertina jera atau pe pertobatan. Ya. Perubahan pikiran, bari bahasa aslina metanoia e, e maknana perubahan pikiran. Secara Alkitabiah, pertobatan la terjeng penyesalan atas dosa. Ya, la terjeng menyesal atas dosa. Tapi pe pertobatan enda e mekap komitmen untuk hidup sesuai kehendak Tuhan. Em pertobatan e. Bagi biasa da kam adina kalak adi kita ersalah. Ya, bagi anak-anak ersalah man orang tuana, "Minta maaf aku ya, Mak," nina, me labo terjeng je ngenca. Ma lit lanjutenna. "Minta maaf aku, Mak, nggak akan kuulang lagi." Me bage ia lanjutenna. Ya, adi terjeng minta maaf, e pengakuan dosa. Minta ampun. Tapi pertobatan ningen e ada langkah berikutnya, yaitu untuk melakukan ataupun berkomitmen untuk hidup sesuai kehendak Tuhan. Ya. Adi Matius 3 ayat 2 nina Johanes Peridiken, "Jeralah i bas dosa-dosandu nari, sebab Kinirajan Surga enggo ndeher." Ya. Ini perintah ataupun pengajuk dari Johanes Pembaptis untuk kita bertobat. La kepeken banci tertaren-taren pertobaten e. Tidak boleh tunggu, besoklah, nantilah. Sebab kai nina Johanes Peridiken? "Jeralah i bas dosa-dosandu nari, sebab Kinirajan Surga enggo ndeher." Ya. Jadi pertobaten e perpulungen kerina, la banci tunggu besok, tunggu sesuai mood kita ada, tapi kerajaan sorga enggo ndeher. Segeralah. pertobat. Kitab Wahyu ntah pe Ketangkasen enda ndai situhuna memang melala kal i je simbol-simbol adi i bas jamanna perpulungen si ngaloken surat Wahyu ntah pe Ketangkasen enda, labo akapna mesera kal ngantusisa, ya. Kita genduari enda karena zamannya sudah berbeda, agak mesera siakap ngantusi karena simbol-simbol si ipeseh oleh penulis kitab Wahyu ntah pe Ketangkasen. Ya. Tapi istilah, misalna istilah bintang si pitu enda, e jenda situhuna jelas kal enda merujuk ku bas pitu perpulungen si itulisken oleh Rasul Yohanes i bas kitab Ketangkasen enda. Ya. Bintang si pitu enda merujuk ku bas pitu perpulungen si itulisken i jenda kondisina oleh Rasul Yohanes. Sebab kitab Wahyu enda itulis oleh kitab Rasul Yohanes i bas pembuangenna i Pulau Patmos nari. Salah sada e me kap ntah pe perpulungen pertama si ituriken atau pe si ikomentari oleh Rasul Yohanes e me kap perpulungen Efesus, si jadi bahan pengogenta sendah enda ndai. Perpulungen Efesus enda, ada pujian yang disampaikan oleh Rasul Yohanes terhadap jemaat i Efesus. Itulisken i jenda makana perpulungen enda, ya, tutus ia ndahiken dahin pelayanenna, latih iakapna. Saber perpulungen enda kerina ngalaken perbeben-perbeben si reh. Ya. Bahkan iujina pengajaren si reh ku perpulungen Efesus, seh maka lit pe rasul palsu si atena ngombakken ntah pe mbabai perpulungen ku bas dalan si salah. Ngasup perpulungen enda ngujisa seh makana la banci masuk pengajaren rasul palsu enda ndai. Bagenda kapndu mantapna perpulungen enda, perpulungen Efesus enda. Ayat 3, kam megenggeng. Enggo inanamindu kiniseran erkiteken Aku, tapi la kam surut. Enda me pujian Tuhan man perpulungen i Efesus. Ada hal baik yang muncul dari jemaat i Efesus enda. Janah enda iergaken, dipujiken. Nah, persoalanna ada kritik juga. Ada kritik juga disampaikan kepada jemaat i Efesus. PandangenKu, nina Dibata. Ya. Lit pandangen Tuhan nandangi perpulungen. Kai i jenda? Genduari lanai atendu keleng Aku bagi tangtangna nai. Ya. Ini kritik bagi jemaat Efesus. Genduari lanai atendu keleng Aku bagi tangtangna nai. Dengan kata lain, i jenda dikritik apa? Iman perpulungen Efesus si enggo awalna ndube panas, tapi dungna jadi suam-suam kuku, bahkan mulai mendingin. Ya, ada istilah kita panas-panas tit la banci belasken kata kotor. Manuk nina mungkin, ya. Bage enggo situasi kiniteken perpulungen e. Ya. Bas Runggun Bogor Barat enda, lima sektor kita. Kira-kira uga situasinta. Bas Natal e ngenca panasna. Ya. Di momen Natal biasanya semangat semua, panas semua. Ya. Biasanya masuk tahun baru bulan 2 agak melempem dia. Paskah panas lagi, ya. Lewat lagi Paskah. Minggu-minggu biasa nina bas gerejata enda, minggu-minggu Trinitatis. I je agak melempem ia, baik si ku gereja, baik si ku PJJ, apalagi PA-PA. Bas Bogor Barat enda me labo bage. Ya, panas lalap me bage. Menyala, gurlah, gurlah Bogor Barat, ya. Tapi enda me kritik, ternyata la akap kami perpulungen Efesus. Ada banyak mungkin jemaat-jemaat Tuhan yang juga berada pada situasi i ja awalna semangat, imannya menyala-nyala, tapi akhirnya karena perbeben, karena tekanan, karena kiniseran, akhirnya membunuh imannya, Erbahanca kiniteken e melempem, tidak lagi bagi tangtangna nai. Ya. Enda mesti terjadi. Tangtangna semangat, tapi kemudian tantangan zaman mematikan, memudarkan iman. Padahal seharusna, seharusna perpulungen Tuhan. Mari sibuka Jakup 1 ayat 2 seh 4. Uga arusna kin kalak erkiniteken ngalaken perbeben e. Jakup 1 ayat 2 seh 4 bagenda nina. O senina-seninangku, sangap min iakapndu bandu, adi reh erbage-bage percuban engkenai kam, sebab ietehndu adi kinitekenndu tetap tahan ngalaken percuban-percuban e, kam jadi kalak megenggeng. Tetaplah kam megenggeng, seh kinigenggengenndu serta, maka kam dewasa i bas kai-kai pe, dingen la kekurangen. Kinigenggengen, alu kata si deban, iman yang menyala-nyala, tidak surut karena tantangan zaman, itulah yang akan menjadikan kita dewasa dalam iman. Tapi adi tantangan enda melempemkan iman kita, mendinginkan kepercayaan kita kepada Tuhan, e me nina Rasul Paulus, iman si medanak, memberenken bubur. Jemaat itu tidak akan menjadi dewasa. Ngasa ndigan pe harus ia ikasi susu. Ya, harus iendik-endik lalap. Harusna jemaat Tuhan, orang Kristen, ketika bertemu tantangan, tidak menjadi dingin imannya, tapi tetap megenggeng i bas kitab Jakup 1 ayat 2 seh 4 enda ndai. Seh maka dewasa i bas kai-kai pe, dingen la kekurangan. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus, iman yang suam-suam kuku tidak menyenangkan hati Tuhan. Bahkan enda banci, adi menurut Rasul Yohanes i bas kitab Wahyu enda ndai ketangkasen enda, enda adalah dosa. Iman yang suam-suam kuku itu berarti ada kompromi dengan si jahat. Sebab kai nina i bas Matius 5 ayat 37, "Jika iya, hendaklah kamu katakan ya, jika tidak, hendaklah kamu katakan tidak." Jadi adina terusken kami, apa yang lebih daripada itu berasal dari si jahat. Adi ue kataken ue, adi lang kataken lang, adi kai si reh selain e, e enggo rehna i bas si jahat nari. Adi suam-suam kuku, hangat-hangat, enda berarti rehna i bas si jahat. Berarti bisa kita berkompromi dengan si jahat. Enda dosa. E maka kai itulisken pe i bas kitab Ketangkasen enda ndai? Telu langkah dalam rangka pertobaten. Lit telu langkah adi ateta jera kita i bas kini. E makana pertobat ningen e perpulungen, la ka aku nangko pendeta, la perlu bertobat teta. La ka aku nipu, ya. La ka aku selingkuh, la ka aku erjudi, ya. Me la perlu aku bertobat. Kepeken perpulungen Tuhan, dosa itu bukan sekedar perilaku amoral. Tapi dosa juga adalah ketika kita punya iman yang suam-suam kuku ndai. Ya. Suam-suam kuku. E maka telu langkah pertobaten. Si pemena, ingetlah uga dauhna kam enggo ndabuh, dalam pengertian mengaku salah. Langkah pertama dalam pertobaten adalah ngakuken kesalahenta. Sebab kai si iperobahi adi la sieteh kita salah? Ya. Ngakuken kesalahan. Langkah pertama pertobaten. Tapi la terjeng-jengenca, si peduaken, jeralah, bertobatlah. Metanoia, ertina berkomitmen berubah, meninggalkan dosa. Adina keledai pe kapndu nina, adi terantuk ia i bas batu si e, pagi, kedun, ketelun, ibentasida dalan si e, tidak akan pernah dia akan terantuk pada batu yang sama. Ula kari kita manusia Ya, lengen asa kelede maksud kami. Ya. Lalap ndabuh ku bas dosa si seri. Lalap ndabuh ku bas dosa si seri. Pertobaten enda merupakan respon manusia terhadap kasih karunia Tuhan melalui Yesus Kristus. Sekalak teolog, Dietrich Bonhoeffer, ngatakenca maka pertobatan e sebagai panggilan untuk hidup yang disiplin dan penuh ketaatan. Labo sekedar tindakan moral atau etika, tapi langkah awal si menuntun kita untuk memiliki hubungan yang intim dengan Tuhan kita Yesus Kristus dalam kedisiplinan dan dalam ketaatan. E pertobaten e. Ya. E pertobaten e. Janah pertobaten e, ya. Pertobaten si peteluken, pertobaten e bersifat terus-menerus. Labo wari enda, ngaku salah aku, Tuhan, bertobat aku. E maka sekali seumur hidup enggo siakap kita bertobat, tidak. Pertobatan itu adalah tindakan terus-menerus. Enda me bagin si peteluken. Maka dalankenlah kekelengen bagi si tangtangna nai, nina i bas kitab Ketangkasen enda ndai, ertina bertobat itu terus-menerus, harus kembali dinyalakan iman itu, harus dinyalakan kembali pengharapan, dinyalakan kembali kasih, damai sejahtera, harus ipegara tiap wari i bas pusuhta, tiap hari baru. Adi bas kitab Yehezkiel 18 ayat 31 si jadi pengogenta bersama ndai si ogeken secara responsoria, maka perbaharuilah ukur ras pusuhndu, baharuilah hatimu dan rohmu setiap hari baru. Setiap pagi, setiap hari harus baru. Bukan tindakan sekali seumur hidup, tapi perjalanan yang terus-menerus hidup bergantung kepada Tuhan. Em pertobaten e. Ya, em pertobaten e. Makana enggo banci kita refleksi. Aku off lebe ya. Ai, la lit bage bas kalak Kristen. Aku off lebe, sada bulan enda la aktif. Ya, aku setahun enda tidak mengajar dulu guru sekolah minggu, ya, seumur hidup kan. Aku setahun enda stop dulu ya, pensiun dulu di setahun. Menjadi orang percaya, menjadi pengikut Kristus. La lit matinya iman itu. Tidak ada turunnya semangat, bage arusna. Bage arusna. E maka perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus, proses pertobatan itu kita lakukan setiap hari dalam hidup kita. Bertobat setiap hari. Ya, ula kari siakap bagi ning kami ndai, labo lit salahta, labo kita nipu, labo kita mbunuh, ya. Labo kita nangko, siakap la kita ersalah. Ketika medem kita, la sing ertoto, surut imanta je. Pagi-pagi ingatlah, minta ampun sama Tuhan. Ya, bebegem ia. Surut iman e pe, labo kepeken ngena ate Dibata. Proses bertobat, sadar akan dosa, penyesalan, pengakuan, dan komitmen untuk hidup sesuai kehendak Tuhan. Pertobatan si sejati i bas kegeluhenta maba kita guna banci nggeluh aktif dalam pelayanan, melayani Tuhan dan sesama. Mehuli kal ndai aksi Natalta, aksi Natal ya, dimulai dari Advent, enggo sibahan aksita, enda mehuli akap kami, makana i jenda me kita serunggun enda, kita dalam proses untuk menjalani pertobatan sejati, karena pertobatan sejati akan membawa kita hidup aktif dalam pelayanan, melayani Tuhan dan melayani sesama. Mari sibuka Matius 3 ayat 8, Pustaka Si Badianta, sebagai penutup renungenta i bas wari Minggu Advent si peduaken enda, Matius 3 ayat 8, mari sibuka Pustaka Si Badianta. Enda me si harus silakoken i bas kegeluhenta, tandana kita enggo jera. Matius 3 ayat 8 enggo sidat kerina. Ras-ras kita ngogekenca, sada, dua, telu. Tuduhken arah perbahanenndu, tandana kam enggo jera. Jadi hasilkanlah buah yang sesuai dengan pertobatan. Mari ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, isehken kami bujur man bandu Tuhan i bas paksa enda. Malem ate kami, enggo igejap kami penyertan Tuhan luar biasa. Si banci erbahanca kami ngaloken kata Tuhan. Pengasup kami Bapa, kami kerina si pulung enda, si lit i bas gereja ras lingkungen, si begiken kata Tuhan enda. Gelahna la terjeng kami jadi pendengar firman Tuhan, tapi kami mau berkomitmen untuk menjadi pelaku dari firman Tuhan. Kami ngaku salah, kami nggit bertobat, lanai kami erkiniteken alu kiniteken si suam-suam kuku saja. Tapi nggit kami erkiniteken alu tutus, alu paguh man Tuhan Dibata. Enda pengharapen kami, alu penampat Kesah Si Badia, gelah kata Dibata la sia-sia ialoken kami wari Minggu Advent 2 enda, tapi banci enda jadi pergegeh, persinget man kami kerina i bas kami ndalani wari-wari kami. I bas gelar Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Asa bancina mari perpulungen tedis kam. Mari dage, radu ras kita ngakuken kinitekenta, ninta dage sekala-sekala. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi ras Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, nusur ku doni kematen, petelu nangkih ku Surga, perkundul arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jena reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen kundul kam. Mari ersikap kita guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan Dibata. Kata Dibata si jadi palas man banta i bas kita nehken persembahenta, Pilipi 4 ayat 19. Dibatangku si simpar alu kebayaken si lit i bas Kristus Jesus mereken kerina keperlunndu. Tupung kita ngendesken persembahen pengataken bujurta, mari sipuji Tuhan, kita me Ende-enden 385, Babalah Persembahen si Merimna. Babalah persembahen si merimna. Sepaksana kita ku bas pertoton persembahan bage pe syafaatta, ibere kami waktu kentisik man banta, gelah pribadi lepas pribadi lebe kita mpenangkih pingko-pingkota man Tuhan Dibata. Mari ras kita ertoto. Mari sipersada totonta. Ernoli-noli kami ngataken bujur man bandu Tuhan, sebab igejap kami makana kesehaten, kesah kegeluhen si lit denga i bas daging kula kami. Enda mekap tanda keleng ate Tuhan nandangi kami, gelah atendu kami banci denga ndalanken si ngena si mehuli ate Tuhan i bas kegeluhen kami. I bas paksa enda pe Bapa, itotoken kami kerna keberadaan Runggun Bogor Barat enda ku bas tan Tuhan. Kerina serayandu, pandita, pandita emeritus, pertua diaken, pertua diaken emeritus, guru-guru sekolah minggu, pengurus perpulungen jabu-jabu, pengurus kategorial kerinana, tim-tim pelayanan ibadah kami, kepanitiaan si lit i tengah-tengah runggun kami enda. Iendesken kami ku Tuhan, gelah Tuhan tetap si masu-masu kerinana, gelahna banci tetap mengupayakan yang terbaik nandangi pelayanan i tengah-tengah gereja kami enda, merangkul seluruh jemaat seh makana i bas pelayanan-pelayanan si ilakuken oleh kekelengen kami kerina serayan Tuhan, anak-anak Tuhan si mereken dirina guna ngelai, tuhu-tuhu banci mendewasaken kiniteken kami kerina perpulungen, radu ras kerina serayandu pe tetap banci ngelakoken tugas tanggung jawabna i bas erkemalangen man Tuhan Dibata saja. Bage pe Bapa si ni Surga, kerina rencana-rencana pelayanan i tengah-tengah runggun kami enda pe, iendesken kami ku Tuhan. Tuhan ikut campur tangan i bas kerinana, guna nampati kerina anak-anakndu guna ngaturken pelayanan si terbaik i bas dahin-dahin si enggo itetapken, irencanaken i tengah-tengah runggun enda, terlaksana kerina i bas waktuna dingen banci nambahi kemalemen ate, nambahi keteguhen kiniteken man perpulungen kerina. Bage pe Bapa, kami mengucap syukur i bas anak-anak Tuhan, permata kami enggo terpilih pengurusen si mbaru periode 2 tahun ke depan enda. Tuhan si masu-masu anak-anak kami kerinana, si enggo nggit mereken dirina guna ikut ambil bagian dalam pelayanan permata. Pengasupndu ia, Bapa, sebab la lit gegehna, la lit kepentarenna, Bapa, tapi iandalkenna lah min kepentaren si rehna i bas Tuhan Dibata nari, i bas ia ndalanken pelayanenna, seh makana permata-permata kami bertumbuh dewasa kinitekenna i tengah-tengah runggun kami Bogor Barat enda. Bage pe rencana program Permata, baik B Journey, bage pe Natal Permata, enda pe iendesken kami ku Tuhan. Tuhan Kam si masu-masusa, gelahna banci erdalan kerina alu mehuli kai si enggo irancang enda, terpuji termulia gelar Tuhan i bas kerinana. Bage pe Natal KAKR kami, si ilakuken 13 September enda, Dibata pe si nampati, gelahna kerina anak-anak KAKR tuhu-tuhu ngejapken kelahiran Tuhan Yesus e, e guna keselamatenna. Igejapna maka Tuhan Yesus kap ngenca Juru Selamat, jalan, kebenaran, dan kehidupan. Arah perayaan Natal enda pe yakin percaya kami, kerina persiapan-persiapan erdalan alu mehuli, kepanitiaan ipasu-pasundu, orang tua-orang tua anak-anak kami pe ipengasupndu guna banci naruhken anak kekelengen kerina ikut ambil bagian. Bage pe Bapa, kami notoken secara khusus anak kekelengen Bella beru Sitepu si irawat i Rumah Sakit PMI. Tuhan, Kam si masu-masusa, gelah tuhu-tuhu anak kekelengen kami enda pe semakin pulih sempurna kesehatenna, walau pe ia genduari irawat i rumah, yakin percaya kami, tangan Tuhan tetap terulur untuk memberikan kesembuhan nandangi anak kekelengen Bella beru Sitepu. Bage pe genduari enda paksa irawat i Rumah Sakit Hermina, ruang IGD, kekelengen kami Bapa Ian Depari, Kam Bapa si ndudurken tanNdu si melias, Tuhan. JamahNdu daging kula kekelengen kami enda, harapen kami iangkatkenNdu sakit penakitna, pasu-pasuNdu perawatan si ialokenna i bas Rumah Sakit Hermina, gelahna banci pe Bapa si terbaik ialokenna perawatan e, dingen banci pe min nangtang penakitna, arah tambarna panganna, perawatan i bas paramedis nari, e kerina jadi alat i bas tan Tuhan guna banci pepalem ia i bas sakitna nari. Dibata si nampati, Dibata si mereken kesembuhan. Bage pe rencana ngapuli nandangi keluarga Satriano Samura, i bas wari Rabu 10 Desember enda, Kam Bapa si masu-masusa, gelahna tuhu-tuhu banci erdalan acara enda alu mehuli, serayan Tuhan ras kerina kekelengen kami si ikut ambil bagian dalam ertugas i bas ibadah enda. Tuhan si nampati, terlebih keluarga, Kam Bapa si tuhu-tuhu mereken pengapul man kekelengen kami. I bas kecedan atena ngasup tetap ia ngidah kiniulin Tuhan i bas kegeluhenna. Bage pe Bapa si ni Surga, rencana sidang majelis runggun si ilakuken wari Senin 8 Desember enda, enda pe Dibata tetap si nampati, bere hikmat kebijaksanaan, gelahna tuhu-tuhu kerina serayanNdu, bage pe kerina si ikut i bas sidang majelis runggun enda, berhikmat ia, jenari banci iaturkenna pelayanen, icakapken, irencanaken alu hikmat si rehna i bas Tuhan Dibata nari saja. Bage pe Bapa si ni Surga, iinget kami anak-anak Tuhan, kekelengen kami si bertambah usiana i bas periode 1 seh 7 Desember enda. Itotoken kami kekelengen kami, Nande Lavanya Tarigan, Sektor Cimanggu, Bapa Rian Alexander, Sektor Cimanggu, Nande Nita i Sektor Semplak, Alicia Charlotte dan Endania Tan Sinuraya, Sektor Semplak, Nine Loise Payosa beru Sembiring, Sektor Semplak, bage pe Nande Nathanael Sembiring, Sektor Semplak, Vanessa Jevanya beru Ginting, Marcel Nehemia Barus, Sektor Salabenda, Nande Wulan Ginting, Sektor Sukadame, Benyamin Prananta Ginting, Sektor Sukadame, Alexander Nathanael Sembiring Meliala, Sektor Yasmin, Brigif Antasari Barus, anak Permata, Sabta Bernandes Ginting Permata. Bapa si ni Surga, kerina kekelengen kami enda si bertambah usiana, tetap Tuhan si mereken kesehaten, tambah-tambah sukacitana, tambah-tambah pe rasa syukurnya atas penyertaan Tuhan i bas kegeluhenna, seh ia i bas umurna si genduari enda. Harapen kami, reh nteguhnalah min kinitekenna, janah sehlah min kerina sura-sura si mehuli i bas kegeluhen kekelengen kami si enggo ibelasken kami gelarna sada persada i si ulang tahun enda. Dibata tetap si nampati kekelengen kami. Bage pe keluarga si mengucap syukur atas ulang tahun perjabunna, e mekap keluarga Bapa ras Nande Mayang, Sektor Cimanggu, bage pe keluarga Bapa ras Nande Nathanael, Sektor Semplak. Tuhan Yesus, Kam ndube si mpersadaken kekelengen kami enda i bas geluh perjabunna. Tuhan tetap hadir sebagai kepala i tengah-tengah keluarga enda, seh makana tetap ersada arih, harmonis, sikeleng-kelengen i tengah jabu, bage pe tetap igejapna maka keleng ate Kristus nge si erbahanca ia banci ngasup sikeleng-kelengen tetap i bas tengah jabu. Bage Bapa, ipasu-pasundu keluarga kekelengen kami enda duana, tetap ia banci ngidah uga mehuli Dibata i bas kegeluhen si idalanina. Bapa si ni Surga, bage pe Bapa i bas Paksa enda ndai enggo ipepulung kami persembahen kami, pasu-pasundu. Kerna banci persembahen enda pe jadi alat pelayanan i tengah-tengah gereja kami, dingen banci pe e ipakeken guna pebelangken beritandu si meriah. Rikut pe si tading denga i bas kami, tole ipasu-pasundu, kerna banci ipakeken jadi cukupi keperlun kami ras seisi jabu kami. Usaha, pendahin, perpulungen Tuhan kerina, iendesken kami ku Tuhan Dibata. Tuhan kam tole si masu-masusa, gelahna usaha pendahin si ikelola, si idahiken perpulungenndu pe, e banci ibahan Dibata jadi saluran berkat-berkat rejeki si banci ka pe ipakeken guna ncukupi keperlun kebutuhen keluarga. Rikut pe banci ka pe perpulungenndu nginget mengucap syukur man Tuhan atas pemeliharan Tuhan i bas kegeluhenna. Bage pe Bapa, i bas pemenan enda pertoton syafaat kami enda ibenaken, masing-masing kami si hadir enda enggo mpenangkih pingko-pingko kami man Tuhan Dibata. Pribadi lepas pribadi kami, ietehndu kai si jadi perbeben kami, pergumulen kami. Tuhan, harapen kami Tuhan, Kam si mereken keteguhen iman, kesabaren, seh maka la kami ndabuh ku bas dosa, dikune mberat pe perbeben kami, Tuhan, Kam itatangndu dage kami, igendongndu kami Bapa, isampatindu kami, gelahna la kami ndabuh, tapi ngasup kami ngalaken perbeben e, alu tetap erpengarapen nandangi penampat Dibata si tetap lit janah tepat i bas waktuna. Tuhan si pepalem kami bas sakit kami nari, Tuhan si ncukupi keperlun kebutuhen kami, Tuhan si mpersadaken arih kami tengah-tengah jabu, Tuhan si masu-masu anak-anak Tuhan i bas pendidikenna, i bas persekolahenna, perkuliahenna, Dibata si nampati, i bas pergaulen anak-anak kami si nguda, Dibata si ngajarisa seh makana la ndabuh ia ku bas pergaulen si la mehuli, tapi tetap banci iingetna maka Tuhan Yesus kap Juru Selamatna. Enda pengharapen kami Bapa, bage pe Tuhan itotoken kami pemerintahen kami enda, gelahna tuhu-tuhu banci ia mengusahaken keadilan sosial ras kesejahteraan bagi seluruh rakyat Indonesia. Terutama Bapa itotoken kami tetap gelahna min terwujud nyata toleransi umat beragama i tengah-tengah bangsa ras negara kami enda. Seh makana la lit sada dua agama si ipersekusi ntah pe si ihambat i bas pertumbuhen ras perkembangenna. Terutama kami i bas kami pebelangken Berita Si Meriah, rikut pe i bas kami mengusahakan ingan beribadah, enda pe Dibata tetap si nampati, gelah tuhu-tuhu Tuhan si makeken pihak-pihak si terkait, si tetap makeken kami anak-anak Tuhan guna banci mengusahakan yang terbaik seturut dengan kehendak Tuhan. Rikut pe senina turang kami, Kam Bapa si masu-masusa, gelahna la lit ukurna ilat guna ngambati kami i bas kami beribadah, bage pe i bas kami majekken gereja kami. I bas perayaan Natal kami, i bas ibadah-ibadah si rencanaken kami guna idalanken kami, Tuhan si nampati gelahna Tuhan ka pe si mpedauh kerina kuasa si la mehuli. Jenari banci kerina kalak Kristen beribadah merayakan Natal dalam sukacita akan Juru Selamat yang tubuh ku doni enda. Enda me toto sembah syafaat kami Bapa, iendesken kami i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. I bas penghujung kebaktinta enda, mari perpulungen tedis kam kerina. Mari dage sisehken perpadanenta man Tuhan Dibata. Tuhan pedas me reh, e maka ersikaplah. Erpadan aku Tuhan tetap nggeluh setia nimai kerehenndu. Tuhan e me terang kegeluhen, Ia me Raja Dame janah ulu pengarapen. Erpadan aku Tuhan, mpersembahken diringku dingen nggeluh i bas kebujurenndu, jadi dame ras terang man doni enda. Mari tole sipenangkih puji-pujinta man Tuhan Dibata guna mpeteguhi perpadanenta, arah kitab ende-endenta 303, O Yesus, Kam terang geluhku. O Yesus, Kam terang kita bagi si enggo iajarken Tuhanta Yesus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bere man kami nakan cukup bas wari si enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bengketilah kegeluhen si tep-tep wari, alu dame ras mejuah-juah. Tetaplah megenggeng dingen nggeluh i bas kebujuren, guna jadi gegehndu, aloken dage pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenaken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa, seh rasa lalap. Amin. Kebaktin Mingguta enggo erdalan alu mehuli, bengket kita ku bas paksa teneng. Amin. Selamat wari Minggu. Sisalami pendeta, koordinator bage pe liturgos i bas pintu.